Maabot gatos nga mga residente sa barangay New Rizal, Katarman, Northern Samar ang nagkasarayo sa iging kondukto nga Alsa Masa o Peace Rally sini nga Agosto 12 tuig 2021. Ini nga aktibidad igin partisiparan san magkaduri-dilaing nga sektor nga gingko-komponer san komunidad sa panguna san barangay officials, punong barangay Elvin Napao, women's organization, farmers, habal-habal drivers, ngan mga batanon sa panguna san iski officials, ngan iba pa nga natindog san pagkasarayo agud igpadangatan hugot nga pagdiri ngan pagkundinar san mga kasamukan nga binuhatan san mga rebelde nga NPA san kanra barangay. Ang pagkadinamon sa barangay para ang barangay maging maupay ngan ang aton mga kasangkayan bumalik na sa atong gobyerno para di na sila makurehan sa bukid. Tapos para ang mga mulok yung sa barangay mabuligan ta, di na sila ma-recruit o mabiktima sa mga NPA. Kumbaga, red area siya. Kumbaga, ang red area, may mga struktura sila. Nagintindog na kanila, dili sa kanila barangay na nagkakapot at sa bawbaw. Akon lang panawagan sa aton mga kabataan. Dapat maging aware ka mo sa mga sugad dito ng mga tao, mga nakikistorya niyo, labi na mga na-eskila nga diri kang padalos-dalos na umupod, umagatin sa kanila mga meeting, dapat kilatisan niyo muna. Durante sa aktibidad, ang mga residente nagmarcha, daraan mga placard nga nagpapahayag pagdiri san mga rebelde nga grupo, sugad man ang pagsunog san bandira san Communist Terrorist Group o CPP, NPA, NDF nga pangaro nga igtuko na sini ang panlimbong sa katawhan, pinaagi san diri mao nga ideolohiya, labi na ang pagrekrut san mga inosente sa youth sector. Nagkakasarayo kita nga ikondina nato na inihimo sini nga buka nga grupo nga kundiin maaram-ak nga kita ang biktima la sini nga gimbubuhat sa buka nga partido. Nadiri kita nga hinugad sini ato barangay magin maupay an ato pamuruko, magin mamurayaw mo ito na ato kaladnganan bilang sayo nga tuminongdong sa barangay. Sugad man, makahuman ang unang partisan programa dahil ngaging kondukto ang tree planting. Tigaman san pagkasarayo ngan pagprotehir ngan labi na ang environment. Sumula sa mga residente sa nasabi nga barangay nga an insurgency, hini ang primero nga rason san mahinay nga development o progreso sa kanra hinigugma nga barangay. Personal nga ginbisita ni MLGOO Eduardo Diaz ang mga barangay san Barangay Osmiña ni punong Barangay Jubiltan, Barangay Sampagita ni punong Barangay Edgar Abria, Barangay San Jose ni punong Barangay Nulcar Salado, ngan Barangay San Francisco ni punong Barangay Romeo Kahusay sa munisipalidad San Lope de Vega, Northern Samar sito Agosto 10 sini nga tuig 2021. Gingkahampang ni MLGOO Diaz ang mga opisyal ngan mga empleyado san barangay nga katuyoanan maimod ngan mabatian agud mabaruan ang mga hingya para sa kaupayan ngang kauswagan san kanra nasasakupan nga barangay. Sugad man utro nga ginpahinumdum sa nasabing opisyal nga tikang sa DILG ang nakaangayan nga mga pitad kabahin san lokal nga pangobyernuhan ngan tuang nga implementasyon san mga direktiba nga ginpapalusad san gobyerno nasyonal para sa lokalidad. Takos sa kasing-kasing naman ay ginpaabot nga pagpapasalamat sa nasabing nga opisyal san barangay tungod sa personal sinsininira nga naipaabot nga nakaistorya ang kanra mga araba para sa kauswagan san kadatag sa nga barangay, sugad san panlawas, edukasyon, pangabuhian ngan infrastruktura ngan iba pa.